Bueno, charlando con un mecánico amigo me dio una idea que es muy buena. Vamos a desconectar las 3 bujías para que la moto no encienda. Para poder... Vamos a sacar la otra bujía. Ahí está. Para poder verificar que sube aceite y a ver si hace algún ruido raro. Esta bujía es re difícil de sacar. Vamos a ver. Porque encima se agarran estas bujías. Ahí está. Estos chupetes se agarran súper bien. Bueno, los saltos de chispa no importan porque no hacen nada mientras no te peguen a vos. Y vamos a darle arranque a ver si sube aceite y si hace algún ruido raro. Ahí vamos, Ah, está en cambio. Qué boludo. Pequeño detalle. Ahí está, en punto muerto, ahora sí. Me había olvidado de sacarle el cambio. Bueno, ruido no hace. Aceite tardó en subir bastante para mi gusto, pero sube. No hace ningún ruido raro. Aceite sube. Está bien que con el burro no es lo mismo que con la moto encendida, ¿no? Entonces por eso tarda más en subir el aceite. Pero la verdad que el aceite sube bastante cantidad. Vuelvo a repetir, con la moto una vez que enciende, tengamos en cuenta que todas las Rouser encienden a 4000 vueltas hasta que se corta el cebador automático, y con el burro no le llegamos a dar ni 200 RPM, así que tarde en subir es normal porque lo estamos girando con el burro y no con el motor encendido. Pero no hace ningún ruido raro, no golpea, no nada. Seguramente el golpe que escuchaba este muchacho era por la luz de válvula excesiva que tenía en la admisión. Igualmente, esto no quita que tenga un problema porque la moto se le apagó. Venía a 120 en la autopista y se le apagó. Así que voy a volver a mi teoría original. Cuando el cliente me llamó y me comentó el problema, me dijo venía a 120 y la moto le empezó a bajar hasta que se apagó. Ese problema que él me hace referencia, cuando él me dijo eso, yo lo primero que pensé fue: tiene alguna bujía en corto. Las bujías en corto se calientan y cuando calientan dejan de tirar chispa. Una vez que se enfrían, vuelven a funcionar. Entonces, y como me dijo el cliente, esperó 15 minutos, bueno, la moto no arrancaba, esperó 15 minutos, le quiso dar arranque de vuelta y la moto arrancó.
y llegó, hizo las 30 cuadras que le faltaban y la moto se le volvió a apagar. Eso sí, me suena más a un problema eléctrico. Así que bueno, vamos a seguir verificando. La parte mecánica ya se verificó y está todo en condiciones. Vamos a poner las bujías para que arranque. Un cachito nomás, porque si no hace un desastre, porque escupen aceite para todos lados. Vamos a poner las bujías como corresponde. Esa, la de arriba la tengo que conectar bien. Esta, ahí va. Y la de arriba, que le cuesta tanto entrar, pero que está buenísimo porque hacen buen contacto cuando entran ajustadas. Y no entró, que encima están en una posición súper incómoda. Oh, no hay caso, che. A ver si la podemos empujar de acá arriba. Para que se den una idea, ahí está el chupete de la bujía de arriba. Súper incómodo, pero bueno, ahí entró. Una vez que entró hay que volver a acomodar las mangueras como corresponde. Bueno, dejamos esto apoyado a un costado, total, eso no molesta. Y vamos a darle un segundo de arranque para ver cómo sube aceite. Ese ruido que se escucha es porque no tiene la tapa, pero la verdad que está perfecto.